Angan toto ne baw ne badenw. Anga segan ko doni ala kan sira ala ɲɛ. Ne baw ala kan sira ala ɲɛ. Ala kan kɛ lahara ɲinibagaw ye. Ala kan kɛ dayɔrɔ ɲinibagaw ye. A ma fɔ mɔgɔ kana diɲɛ ɲini. Nka wallahi ne ba ne baden. Ni ye diɲɛ ɲini k'i fa la. K'a ɲini dusukun na i mago bɛ sa. Ala ko k'a fila tɛ ɲɛ tasa kelen kɔnɔ. Ne kanu ni diɲɛ kanu kelen ta. Ala ka bɔda k'an ye. O kɔfɛ ne baw ne badenw. An bɛ sariya ko maa si tɛ fo Ala. Ale de ye kelen ye. Nin kɔfɛ kisi ni nɛɛma ni barika. Ala ka jiri Mustafa kan sallallahu alaihi wasallam. Ne baw ne badenw. Alhamdulillah hiji kɔfɛ. Folo tɛmɛlen kɔfɛ. Ni y'an ka darsu fɔlɔ ye bi. An bɛna kuma. Kalanden dɔ n'a karamɔgɔ. An ye darsu caman tiri ka bɔ a kɔnɔ. A bɛ bɛn conseil segin ma. Nka an bɛna 4 ta. Kɔfɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala jɛna n'a ye. Sigida wɛrɛ an bɛna 4 ta. Kalanden a kalanna a karamɔgɔ bolo. Kuranɛ, al-Qur'an wal hadis. Allah subhanahu wa ta'ala ka kitabu ba. Ani alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali ka sunna. Karamɔgɔ y'a kala san 30 ani san 7 a bɛ karamɔgɔ bolo kalan na. Allahu akbar kabira. Don dɔ la karamɔgɔ bɛ n'a labila don min. A ko n ka kalanden ne b'i ɲininka ni Ala ye. San 33 kalan ye darsu jumɛn tiri ka bɔ a kɔnɔ yanni k'i labila ka dugawu k'i ye. A ye ɲɛkɔrɔta k'a karamɔgɔ lajɛ. A ko n karamɔgɔ ye Ala subhanahu wa ta'ala ka kitabu yen kalali la. Yen kala Alakira ka sunnabaw la sallallahu alaihi wasallam. Nka ko ni san 37 kɔnɔ ye darsu 8 de ta i kun darsu 8. La hawla wala quwwata illa billah. Karamɔgɔ y'i sigi. A ko Allahu akbar. A ko n kalanden san 37 e bɛ se ka foyi ta ne bolo fo fɛn 8 fo darsu 8. A ko n karamɔgɔ siranna. A ko kalanden siranna nka kuma fɔlɔ n'i ma kuma ni mɔgɔ ma tu gosi t'a kɔnɔ ko dɔn. A ko n siranna kuma i ye darsu 8 jumɛn ta n bolo. A ko n karamɔgɔ a ko diɲɛ tɛ foyi ye komi y'a yira n na cogo min. A ko n karamɔgɔ an bɛna fara k'a sɔrɔ saya tɛ. A ko n karamɔgɔ don dɔ la ne ni e da tɛ y'an si ka kuma la diɲɛ dugukolo in kan tugun. O b'a sɔrɔ an ye Ala ka wele jaabi. A ko n karamɔgɔ an bɛ Ala deli. An bɛ jɔ Ala ɲɛkɔrɔ don min. O k'a sɔrɔ e ye min fɔra ne fana ye an bɛɛ y'a tiɲɛtigiya. A ko n karamɔgɔ fɛn 8. A fɔlɔ a ko n karamɔgɔ n ye lajɛli kɛ diɲɛ kɔnɔ. N y'a sɔrɔ fɛn hadamaden bɛɛ lajɛlen fɛn dɔ kanu. Ne ye lajɛli kɛ diɲɛ kɔnɔ. Ne y'a sɔrɔ hadamaden bɛɛ de kelen don ka fɛn dɔ kanu damatɛmɛ kanu yɛrɛ yɛrɛ. A ko n karamɔgɔ ne ye filɛli kɛ ka taa. Ne y'a sɔrɔ n'i ye fɛn fɛn kanu diɲɛ kɔnɔ Ala b'i n'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na i kelen de bɛ taa di kaburu kɔnɔ. A y'a ka kuma fɔlɔ lamɛn dɛ. A ko karamɔgɔ n ye filɛli kɛ ka taa diɲɛ ma n y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛn dɔ kanu. Allah Allahu akbar la ilaha illallah subhanallah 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 sanuya bɛ Ala ye. A ko nka n y'a sɔrɔ wallahi kanu fɛn ninnu na i n'a bɛɛ de bɛ fara. A bɛɛ bɛ ban ka bɔ i bolo a k'i bɛ laban i kelen na kaburu kɔnɔ. O de y'a to n ye kanu fɛn kɛ baara ɲuman ye. Maa ni fɛn min tɛ fara lahara o ye baara ɲuman ye. N y'o darsu ta i ka san 37 kalan kɔnɔ. A ko n karamɔgɔ a ko de la n kelen ka nin darsu tiri ka bɔ i ka san 37 kalan kɔnɔ. N ye n sɛmɛ baara ɲuman na. Ma foyi kanu diɲɛ kɔnɔ fo baara ɲuman kɛli ka katara Ala ma ka n ka baara bɛɛ kɛ Ala kama pour que don min na ni ne fatura baara ɲuman ye ne n'ale tɛ fara. Allah
Allah subhanahu wa ta'ala mu fala kira hadisa kudsi la ala kira fen fe ja kan donu la nabi ni kanu fen fara ala kira mawo mai jajnyana je ka fe ne bena je mba donu la ala kira chugo yi jonja ku kaketi ku bina labani ala bulo ne ba muna onjogo tenye muna anta nyere gla Allah subhanahu wa ta'ala ala kira kanu ni muye jogo nyuma islameya jogo nyuma muna ante gla alay muna ante bara nyuma ke ala kama muna ante sabali ala kama muna ante naflo ke ala kama naflo muna ante furu gele ku ala kama wallahi ne bara ke ala kama ala bitodi sadima akonya ye bara nyuma mo no de te fara kabu kono odi ato wallahi nyenga bara nyuma de ke fumita sadomino te fara laha eni bone badiu fimi bone te nyumana ya ayyuhallazina amanu taqula wa tanzur nafsin ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna allaha khabirun bima ta'malun he amunu ni maniya ayu alla je kablawnye ayu munde ke nyuma hala kablaw yanya kabru kono ayu munge aka foy ma dogon na de ayu munke kablaw yanya kabi sarakatula kabi nafla selula kabi mankuna ka makoro foto ka hasidiyato ka juguyato ka dabali juguto ki mirita dona ki miri seridona ki miri ki dale na je komi saramone la hawla wala quwwata illa billah ki sirki da sente tabulu teta munonte nyumanke ni don kama konya don koni nga bara juma de bena to kaburu kona eme alaka ko koni ma fatwa ko fem bela jelebe sigi ene bawo balmo segina koy tew segina jenjon segina ika bara juma de tora ni juguma kele fana kana shiju de bi nyaye ika sebendeu ika ko foli ye bara jugum ki nyena ibe jigi kaburu kono doromi iba lidi de ala ema ni ma fatwa kaburu ba fone ka jo ebe mo bolo shukoli la ni kataba nani me nyona ha ko nga jo akima si anfole ikunyanga ikanaje Allah c'est de trop ko kabako fembe ba kono ebe mindo ete mindo ko laje mu men kono shuba fo fuiti kono ako wenye bala yemi wode bia inimi nana odi bien ye nyuma minke odi bien ne de toro ko tumuso ne de toro ko saukaso ne de toro ko tasumaso ne de toro ko nyene fingelenso ni ma barake ha ko ngajo ako ne de toro ko climatiser so ne de toro ko aljinen na ko forso ne de toro ko damu bela jele me nyo so min kono ne de toro yo no aso ye nyuma nkede ne ba munante nyumanke ani nyuma inka to nyon fe anga mo ka puma tuyi anga anko puma tuyi anga na mo laje mo ni sardo mi bila ba Allah subhanahu wa ta'ala bulu ko di hato ko ni bara nyumanke akaflana akunyi miri alaka ko ne haya dola wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsan 'anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa Allahu akbar Allahu akbar sadaqa Allahu al-azim karim masabaiti fo akoflana ne mire Allah subhanahu wa ta'ala ka makando la ni darsu mun tire bulo ala ko koni jomi sana ni Allah subhanahu wa ta'ala nye kanne sane be nyoko nyali nye kibina ta joni nyako ko mini nyininga afima na jema ki sege sege iklela ki ninkele jomu ya ninkele ka bwani biwala akon ka mo nga darsu flama nya tiri bulo jomia ni kele ka bani ndungola ni ko fe ka sa Allah subhanahu wa ta'ala ka benyo ya linye ka binata jon sege sege afitini na bilibili la Allahu akbar ka binyini ko ne haye mi da domi ka tafsir mi da nyan wakali sema Allah subhanahu wa ta'ala ndar ni kele ka kleka bar nyuman chaman ke beni kumbe domi o kaso nsani ndwinye o kaso nkeriteri ene ba mucho ko bado dilla ka de wele he akonde hakini nkele akoma be warde boka tasumasa akoma be warde boka glomi
ka wari bɔ ka dɔrɔgu ta aw ka hakɛ to ka wari bɔ ka jɛnɛya kɛ ka wari bɔ ka di soma ni domaw ma a k'i b'a lajɛ kuma caman ala ko ta i bi effort de kɛ ka wari bɔ ka effort kɛ ka wari bɔ ka san ka taa fini haramuyalen san k'a dun kan bɛ kɛnɛma disi bɛ kɛnɛma fini bɛ adamaden dɔw la tatɔ lankolon bɛ taama la ka bodi san ka pantɔlɔ san ka wari don mɛsi la k'a dun i kunna haramu tasuma ko wari de bɛ bɔ ka don a la la hawla wala quwwata illa billah a ko nka n den n b'aw ladi ka alijinɛ san a bɛ kɛ ni k'i ni kɛlɛ de ye ala wari tɛ bɔ misiri kɔnɔ don na dɛ wari bɛ bɔ bari kɔnɔ don na nka jama ka ca a ye misiri da ye wari bɔ t'a la ka don ka ala bato baraji baba baraji wawa nka i tɛ mɔgɔ sɔrɔ tuma caman min bɛ kɛ misiri la batola ye an kɛra hadamadenw la batola de ye an kɛra de seli bɛ se ka kan su ka cogo min ka wari bɔ jɔn bɛ wari bɔ k'i bɛ wuli ka dugu tilafɛ seli kɛ i b'i ni de kɛlɛ ka wuli ka su jɔ ala ye ka kuranɛ kalan i bɛ wari de bɔ k'a kɛ yan tuma dɔ i bɛ wari bɔ k'i denw ka kalan sara o bɛ se ka faamu nka hadamaden yɛrɛ i bɛ wuli de ka kuranɛ ta k'a kalan a b'i ni ala surunya i tɛ wari bɔ i bɛ sutura don i kan na wari bɔ ko b'a la a kɛlen kan b'o de ma n to a sanni ye wajibi de o ka wari bɔ ka mun kɛ ka wari bɔ ka tasuma san nka wallahi ala bato wari bɔ t'a la nka anw dɛsɛra e ma alakira ye sallallahu alaihi wasallam a ko fɛn de kɛlen don ka alijinɛ laminimini fɛn min ka go jɔn ni ye fɛn de kɛlen ka jahanamɛ laminimini fɛn min ka di jɔn ni ye ne b'a ala kan bɔ ani dun bolo a ko kabi n ye miiri Allah subhanahu wa ta'ala a ka kuranɛ haya la ka miiri ko Allah subhanahu wa ta'ala ko wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa فإن الجنة هي المحوى والله كبي ميلا لا دومي يميلا تفسير لا يبولو adama dinki nin kɛlɛ ka bɔ jugumana ni maa min nin kɛlɛ i tɛ ala sɔrɔ k'i nin kɛlɛ k'i jɔ i sinamusonin da la a tɛ kun i fɛ ko karisa salamu alaikum k'i kan sinamusow fo sɔgɔma ka sabali hali du baarakɛla kɔrɔ ni nimaniya tɛ ni nin kɛlɛ tɛ a tɛ sɔrɔ ko wa ni nin de miiri ala ko jɔn minnu nin kɛlɛ ka tila ka siran bɛɛ ɲɔgɔnyali ɲɛ ne ba a bɛ t'i ɲininka dɛ n'aw miirila nin na anw bɛ nkalon da ɲɔgɔn na wa n'aw miirila nin na anw bɛ haramu kɛ halala ye ka halala kɛ haramu ye n'aw miirila nin na an b'an ka fɔta dɔn n'aw miirila nin na la ilaha illallah ko i bɛ taa bɛn ɲɔgɔnya kɛ ni ala ye wallahi a b'i ɲininka fɔta ye ta dusukun na ta n'aw miirila nin na est ce que anw b'an nin di ɲɛma n'aw miirila nin na anw da de bɛ wali sogo la heure bɛɛ miniti bɛɛ seconde bɛɛ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam islam bɛ ɲɔgɔn i ba de a da dibi la i k'a sogo tigɛ k'a dun a ka fisa i k'i mɔgɔ ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ i k'a kɛ to a ka hakɛ to a ka yafa ma kuma n'a fɔcogo i ka jɛ i ba fɛ alikaba kɔnɔ sunkalo tilegan fɛ a ka fisa i k'i silamɛ ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ ka nkalon da la anw bɛ cogo di bi dusukun fina dusukun jara an jajɔ an tigi ɲɛ ala kun y'an jajɔ an tigi ɲɛ ɲangata b'a bolo saya b'a bolo kabo kɔnɔ dali b'a bolo ɲininkali b'a bolo a bɛɛ ɲɔgɔnyali bɛ a bɛ t'i ɲininka Allah subhanahu wa ta'ala a kan ci ɲuman na ne baw ni ye fɛn fɛn kanu ya bɛ ban ni ye nafolo kanu nafolo bɛ ban ni ye cɛ kanu cɛ bɛ ban a bɛ laban ala bolo ni ye den kanu ka tɛmɛ ala kan wallahi i bɛ laban ala bolo den bɛ t'i kɔ ni ye sanu kanu i bɛna sa ka sanu to ni ka baganw kanu ni ye fo kanu wa ni de ka anw kanu fɛn ye ni ye diɲɛ yɛrɛ kanu ka balimaya kanu ka fini ɲumanw kanu ka mobili ɲumanw kanu ka tɔgɔ kanu ka danbe kanu don dɔ la nin bɛɛ bɛna ban wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah a ye sira don ye don min a bɛna taa segin Allah subhanahu wa ta'ala ma wa i ye nin bɛɛ kanu wa a bɛɛ banna bi ala bila ninnu bɛɛ ɲɛ ala bila ninnu bɛɛ ɲɛ ala bila ninnu bɛɛ ɲɛ ala bila den ɲɛ
ala bla chenye ite mori baraka kama ala bla denye wallahi ite ala kota kama ala bla nafulu nye ite ke nafulu ka jonye ala bla sanu nye ite ke sanu ka jonye ala bla furu nye ala bla dunuya nye ite ke dunuya dinye kabi ale ni medomi akunga darsu flana nyeni mbojena ka nyeshi alama ki benyo ya lilabe ka klaka kenyu makele ka ninkele akasabana nyefleli ke kata adama deuma asabana akunga karamugo nyefleli ke kata adama deuma nyaso valeur ma fendo bebulo fendo bebulo valeur be mina unina udusukuna valeur bu fena kateme fembe ka ubulo Allahu akbar nimiri Allah subhanahu wa ta'ala akakuwa ni haya doma nyemiri alakakuwa ni haya doma ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi akumela ni kuwa ni haya imadomi Allah subhanahu wa ta'ala ku fefe bawbulu jiyan kono ka bebi na ban ko min mine ala bulu ko diti ban Allahu akbar ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi femi be jombulu abe ban femi be ala bulu katiba la ilaha illallah mate seka manye mate seka machie mate seka mason mate seka maje ala de be mason ala de be maje ni ba abebe ala de bulu foite jombulu ako mirila ni kwa ne haye ma ikani tafsir madomi ni ya don udun ko sanutigiyate laban ko wartigiyate laban ko finitigiyate laban nyin shibla sakati boma ako karamugo mbibulu mana ginye fefe soro mbadi alama ako mirilo de la mana sanu soro mbadi alama mbado ko femi be jombulu kabe ba femi be alabulu katiba a chama ne be alabulo ni dodi abe dobla place la ala be klaka tasara chama dia aljanna firdaus ya ala kono nyado ko femi be jombulu kabe ba ne bo mu be jombulu sa mu be jombulu ni girna ka girko jon ibe nami mayami na adama de unye koro ikilindo kaduyele ma kunjukuka ibe do talame kata do tafo ne baw hali sogoma mimbe kafini she mimbo di mo ma sokhone bitaso hale de nyana kuma be fo mumbe mo ko bolo kana kenna mi may mumbe mo ko bolo kana kenna tabaye mumbe mo ko bolo kana kenye da flatigi mumbe mo ko bolo fuite mo ko bolo femi be ala bolo di teba jike ala ikake islame nyumay ikasra ala nye siran wa jaharan dugo ani bangila wallahi mimbe ala bolo teba abena dima jiena avec la kahini la lahara ala kahinana ala kayafa amma ala kan jigi tugu ala kan jigi da Allah subhanahu wa ta'ala kilinka anga doko femi be ala bolo kati banfio kacha mandi bilahara kiye fefeke abebe kitabu kono Allah subhanahu wa ta'ala bolo nyumani jugumana la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha ambe ala delala kayafama ala kanchi nyumana femi be ala bolati ba ene baw ay fleli kesa nema uma ala mi jonda iba kono ikaketo kabijilama haw kaketo ki yelma kani kana madi ka étape sur étape ka jina tike no ye ka klaki sega maduna domi se fuiti mi be ala bolo ateba mi be jombula beba kani ku ka warika kesa katikela wane wallahi ke moye momi be sakatul jariya ou prépara yere ke moye momi nduskumbe katara ala kelema kontu débloqué ibe sadomi to don chama saraka tato ali ni mo makasame kafiru ya kusagoye sama chama taraka duke meto ube nimisa kashila kaburu kono bi chama taraka million chama to ala ninkunya don hay hata ala kira ko nimisa
wallahi nimisa shite diɲɛ kɔnɔ nimisa min ka jugu ka tɛmɛ saya kɔ nimisa kan ni n kun y'a dɔn c'est trop tard wallahi kaburu nunu ne baw aw ɲɛ b'a falen na a man di koyi a b'aw kɔnɔ ko nin bɛɛ bɛ sunɔgɔ la wa walima a b'aw kɔnɔ ko nin ka di bɛɛ la wa min bɛ ala bolo a ti ban min bɛ jɔn bolo a bɛ ban a bɛna ba don dɔ la i bɛna ka taga Allah subhanahu wa ta'ala ma ala kan ci ɲuman na a ko a naaninan a ko n karamɔgɔ a naaninan a ko ne ye filɛli kɛ ka taa diɲɛ ma ka taa adamaden ma n y'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ka waso ni fɛn dɔ ye la ilaha illallah dɔw bɛ ka waso ni cɛɲa ye dɔw bɛ ka waso n'u ka kabila n'u ka danbe ye dɔw bɛ ka waso ni nafolo ye dɔw bɛ ka waso muso ɲuman bɛ n bolo dɔw bɛ ka waso ne ye den caman sɔrɔ dɔw bɛ ka waso du min bɛ n bolo a tɛ n fadenw bolo dɔw bɛ ka waso n bɛ baara ɲuman na dɔw bɛ ka waso ko ne kelen de jɔlen don ni du ye dɔw bɛ ka waso sanu caman bɛ n bolo dɔw bɛ ka waso n'u da ye dɔw bɛ ka waso n'u kɛwale ye nka n y'a sɔrɔ ala n ye miiri ala ka kuranɛ haya dɔ la n ye miiri ko ala ko inna akramakum indallahi atqakum n mako tɛ nin si la jɔn bolo n bɛ sanu di mɔgɔ ma min ye n ja n bɛ wari d'i ma n bɛ sanu d'i ma ne bɛ nin fɔ ye tuma bɛɛ ala bɛ sanu d'a jugu ma a bɛ fini d'i ma a bɛ den caman d'i ma a bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'i ye a tɛ nimaniya d'a jugu ma a ti kɛ ala ɲɛ siran ɲɛ cɔn ye n'i yɛrɛ ye sanu bolo wari bolo fini ni du kana nisɔndiya ala barika danga kana nisɔndiya tuma min ɲɛ b'i dusukun karilen na diɲɛ kɔ ko diɲɛ b'i tɛgɛ kɔnɔ k'a t'i dusukun na ala ko n tɛ filɛli kɛ ka taa u ka fini ma ayi n tɛ filɛli kɛ ka taa aw denw ma n tɛ filɛli kɛ ka taa aw farikolow ma ne bɛ filɛli kɛ ka taa aw dusukun de ma n'aw ka baara a ko ne miiri ala ka kuranɛ haya la ala ko k'an mago bɛ mun na ko mun ka bɔ jɔn bolo ni fɛn bɛɛ ye a sanutigi a waritigi an bɛ diɲɛ girin na an yɛlɛla an jiginna an bɛ ka ɲɔgɔn dan finiko la an bɛ ka ɲɔgɔn dan nafolo an bɛ ka ɲɔgɔn dan denko an bɛ fadenyaw la an bɛ hasidiya ni juguya ni bɛnsɛn kɔniya an bɛ dabali juguw la an bɛ maakɔrɔfɔw la an bɛ lankolonbilaw la ka walicɛw fitinɛ ne ba anw dɛsɛra ka disa fitinin ta disa la nɔgɔma ala ko la nɔgɔma k'i sutura anw dɛsɛra ko n bɛ tubabuw bolo ko n ka baara yɔrɔ mɔgɔw tɛ sɔn ko n cɛ ma sɔn la hawla wala quwwata illa billah ala ko ta fana kɛra waso ko ye k'a sɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala a ko komi inna akramakum indallahi atqakum a ko wallahi ni ala jɔn la samanti maaw la hɛrɛma ni si tɛ n bɛ to a pilasi kan i bɛ jɔ dɔ la dɛ i sirifu bɛ b'o la i bɛ jɔ dɔ la dɛ i bɛ taa sɔrɔ ala ka waliju ye ale tɛ so ɲuman kɔnɔ fini ɲuman t'ale bolo don min na Sayidina Umar a taara sanji deli kɛ sanji mana jaja miskina dɔ bɛ jɔn a bɛ jɔnya de la a matigi bolo ja waliju do a bɛ siran ala ɲɛ nka n'i nana sɔrɔ jɔn tɔw la ale t'a jate ale de bɔra Umar bɛ k'a bɛlɛ k'a ye a y'i bolo fila jan k'i ɲɛ kɔrɔtan ka ala wele yɔrɔ min san nana Allahu akibar inna akramakum indallahi atqakum fini tɛ sanu tɛ wari tɛ ala mago tɛ diɲɛ na kuma t'a kɔnɔ fɛn na a ye jɔn bila ka na diɲɛ kɔnɔ i bɛ se ka lahara de sɔrɔ cogo min n'a mago tun bɛ diɲɛ na a t'a di kafiri ma u ka tulonkɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a mago de tɛ diɲɛ na a mago bɛ min na o ye dayɔrɔ ye an ka dayɔrɔ ɲini an ka ɲini an ka kɛ jɔn min bɛ siran ala ɲɛ jɔn lafulen dɛsɛlen a taara tuma min a matigi fɛ k'a bɛ jɔn ɲini a ye jɔn bɛɛ bɔ a ko n kan tɛ nin ma n mago bɛ jɔn wɛrɛ la jɔn tɛ a ko dɔ bɛ a tɛ se foyi la seliji ta ni seli kɔ maa ɲɛnama yɛrɛ tɛ Umar ko nana ye a nana n'a ye a ko jaja e ye waliju de ye a ko Umar jɔn y'a fɛ a ko n y'i ye n y'i bɛlɛ n y'i ye kulo la ye ala wele san nana a ko Umar dalu fila a ko kabi ala ye n da n ye ala dɔn ala ye man da don wali kuma na min tɛ ɲɛ sira la Allahu akibar a ko Umar kabi n ye ala dɔn ala ye ma fɛn don dan tɛ min bɔ yɔrɔ dɔn a ko wallahi ni fila dafara i bɛ kɛ ala ka jɔn ɲuman ye ala kan sira ala ɲɛ an bɛ ka waso ni diɲɛ kow ye a ye waso ni sarakati ye dugu la ala ɲɛ kɔrɔ
ne baw ne badenw don dɔ la musoman dɔ taara muso dɔ taamana ka ɲɛsi alakira ma sallallahu alaihi wasallam a bolo jeninen don a bolo kelen k'a ja a ko alakira nana i ka dugawu kɛ n ye sallallahu alaihi wasallam ne bolo jara yana n ka waso ni diɲɛ koyi a ye waso ni sarakati ye a y'aw bolo kɛnɛya a ka bakiluya bila wallahi a sanuba don n'a finiba don ne m'a fɔ nkalon don nka a ye ala ɲini a ka ala ta ni miliyɔn caman b'i bolo i hakili to yatimɛw la miskinɛw dɛsɛbaatɔw sentanw hɛrɛ bɛ min na o y'o de ye ne ba de ye wallahi n'i tora diɲɛ ko i bɛ nimisa ne ba i bɛna sa k'a bɛɛ to a bɛna mun ɲɛ i ye n'ala ma hinɛ i la u b'a don gulɔ ni dɔrɔgu la k'a bɛɛ dun k'a ban k'a k'u sago ye ha la ilaha illallah alakira ko n bɛ dugawu k'i ye nka a kɛ kun fɔ n ye a ko alakira don dɔ la sun dalen sogo la n nana n fa ye fa sara n ba sara n fa bɛ kawusara da la a bɛ ka ji soli a bɛ k'a di mɔgɔw ma a bɛ ka ji soli a bɛ k'a di silamɛw ma a ko n fa kun ka ɲi a bɛ siran ala ɲɛ funɛ sire kun don a ko ne fa ye diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ di ala ka jɔnw ma a ko ja ala ye ne fa ala y'a kɛ alijinɛ ye k'a d'a ma a ko nka a ko n ba kun man ɲi a ko ne ba kun tɛ se ka diɲɛ foyi di jɔnw ma fɛn kun b'a bolo ala y'a sɔn a ko kabini ye n ba ye don min fo ka taa fatu don kelen de geribu nan'i jɔ da la finikolon dɔ tun b'a kɛrɛfɛ a tun bɛ sogo tila la a ye kɛn dɔ meleke o finikolon na k'o d'a ma fo ka taa n sanba fɛn in ba bolo a de la ka kari ka fɛn min di ala ka jɔn dɔ ma a ko n sogora ka n ba ye tasuma kɔnɔ a bɛ ka jeni la hawla wala quwwata illa billah tasuma min jɔn tɛ s'a kɔrɔ tasuma min ala y'a préparé san 3,000 sankolo ni dugukolo tile 6 san 3,000 lahara tile 1 san 1,000 o 3,000 a y'o kɛ ka tasuma min dilan k'a ka dimi bɔ so a y'a dilan bakilu ye a y'a dilan ala ɲɛ siranɲɛbaliw ye a y'a dilan hasidi bɛnsɛn kɔni wasobanci mushiriku jɛnɛyakɛla lankolon bilala ka walicɛw fitinɛ warikan donna kolonitigi buguni tafitigi a dilanna ye ala k'an bɔ ala kana ɲɛ d'a kan hadamaden bɛ diɲɛ na i dilanna i kana labɛn de kɛ dɔrɔn n'o tɛ jɔn ka dɔgɔn ta hadamaden kelen pilasi diɲɛ kɔnɔ tasuma kɔnɔ a ka bon yan ni Ameriki ye hadamaden woro kelen tasuma kɔnɔ a ka bon maka ni Madina ye ni n kun b'a boli n tɛ se k'a janya dan fɔ i bɛ Ameriki bi yan n'i ye ji dɔ tasuma kɔnɔ den da la a nugu bɛ bɔ k'a to hamimi ji a bɛ balo a ka hakɛ to cɛ ni muso minnu jɛra yan lawa minnu bɔ olu la ka fɛn dɔw k'olu la ka Allah subhanahu wa ta'ala ka tasuma kami k'o la fɛn nɔgɔlenw botoliju an bɛ ɲugun diɲɛ na an tɛ ka ɲuman kɛ o de bɛ taa k'i mini ji ye kiyama tasuma kɔnɔ jahanama kɔnɔ den a tulo fankelen a n'a kan fankelen san 500 taama ne ba jɔn bɛ se tasuma gɛlɛya kɔrɔ woro fankelen ni woro fankelen maka ni Madina janya i kelen plasi a ka bon diɲɛ ye la hawla wala quwwata an bɛ se ka sabali sinayaw kɔrɔ an bɛ se ka sabali kan sinayaw kɔrɔ an bɛ se ka sabali fantanya kɔrɔ ka sabali kɔngɔ kɔrɔ maa tɛ se ka sabali kaburu tasuma kɔrɔ a se t'an ye a ko n ye n ba sɔrɔ tasuma kɔnɔ a bɛ ka jeni sogo la a ko n den kabini sara don min bɛ tasuma kɔnɔ a ye ba ɲininka ne ba mun y'a s'i ma k'i tun bɛ seli i tun bɛ sun san kalo 12 bɛ misiri kɔnɔ a ko ne den sara n donna tasuma la bakiluya ma se ka kari ka ala ka diinɛ dɛmɛ ne ma se ka kari ka foyi di ala ka jɔn ma n sara ka warimugu to n kɔ ma se k'a di ala ma a ko n b'o tasuma ko nin ye mun finikelen ni mun kɛ n y'i bolo yan a ko n ye min di geribu ma tuma kelen kelen ni y'ale dɔɔnin kɛ n da o de ye hinɛ don kelen dɔrɔn n ye kɛ ni finikolo min di hadisa jɛlen a k'i fa don a ko wa n fa bɛ alijinɛ kɔnɔ n bɛ taa ji min a bolo ka d'i ma a taa o de la a ko fa ma a k'e bɛ alijinɛ kɔnɔ a ko ne ba bɛ tasuma kɔnɔ fa k'a ma sogo la a k'i ba kɛra bakilu de ye n kumana a fɛ ka dɛsɛ a ko bɛɛ b'i ta tɔnɔ na bi cɛ ni muso an ka sira la ɲɛ n'o tɛ n'an ma sira la ɲɛ an ta yɔrɔw tɛ kɛ kelen ye an kana an yɛrɛ nɛgɛ a ko ne
faite jido di akika nata de kausara ji haram yara tasma kono dema akali yifa kumbirlento sogola ka jisoli kabina da ba maduro tasma ya bulu jinanye elela ala kira ko sallallahu alaihi wasallam akumi do ki akunga kana nyo wereke ni maduna tasma kono kaba kausara ji haram yarima ne baw ne badimu ni ngi fenani fen shiginde do ambe nanita ambe bita joya kado nyini kado okay alisa kafo inna akramakum indallahi atqakum dum subangana yate sanu chamante warte finite jiete mami sanane alanya kateme fem beka odi hadama diwla samanti ala kan fara o chama kulukan amba fo rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.